I pozdrav Clasheri, ja sam Wizlord i danas ćemo igrati Clash of Clans prvi raid na mom kanalu. Za početak bih želeo da nađem neki raid koja bih ova vojska mogla da uništi, pošto traži mi loot i raid, a čak sad mislim da sam ga našao iz prve, znači krenut ćemo na ovaj raid. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj video, da ćete me supportati lajkom, shareom i subscribeom, tako da možemo da krenemo na raid, zar ne? Idemo ovdje prvog Gianta da proverimo ovdje malo ovako. Tu ćemo postaviti to, ovdje ide heal spell, ovdje ću staviti ovo, da ovdje probije ovaj jedan. U stvari to nisam ni morao raditi, ali uglavnom dobro. Tu je pukao što je ekstra. Čekam prvo da unište ovo, da bih mogao da postavim svoje healere. Uglavnom sad ću staviti ovako ove arčere, samo da bih mogli da prave nešto damage na stvari koje su tu okolo. Uglavnom da, sad će oni ovo srušiti, ovdje ide heal spell. Brzo ovdje stavljam dva healera, idu ovamo, ovdje ide jedan rage spell, ovdje idu minioni. Idemo po sve da uzmemo sve loot što možemo. Najviše bih želao da mi pucaju Giante, pošto Gianti su najsporiji za loot i za ostale stvari, oni su najbolji samo za defense. Kralj je full, što je jako ekstra, što je najbolje od svega, da. I uglavnom nadam se da ćemo uzeti 100%, ovo je također Townfall 7 kao ja, možda je, nemam pojma da li je jači, ali uglavnom jako je dobar. Nadam se da ćemo uzeti bar 2 zvezdice na ovom raidu i da, on mi gađa na healere, ali uglavnom uspjet ćemo bar 2 zvezdice da uzmemo u ovom raidu. Inače ljudi, ovo je prvi raid, tako da se nadam da ćete me podržati. Dobro, jedna zvezdica tu, idemo na drugu zvezdicu. Uglavnom, znači srušili su ovaj zid, idemo po još luta, pokušat ćemo da uzmemo malo ovog dark eliksira, pošto nam možda bude trebao posle kada želim da unapredim svoju vojsku. Da, ovi Gianti su dobri ovako za defensove, tako da smo uspeli to da uradimo. Uglavnom, sad ćemo vidjeti šta ćemo raditi ovdje. Također, snimat ćemo klan warove, snimat ćemo sve dokle stignemo i ok, to je to. Idemo 60% i idemo surrender. Uzeli smo solidan loot, plus što sam u gold trojici, znači solidan loot, idemo return home i idemo da stavimo vojsku da se pravi. Ovog puta ću staviti jedan rage heala, ne znam da li je tako bilo i u prošlom napadu. Vojsku koju sad trenutno ću praviti će biti ovako wizardi, pošto smo mi Wizlord, i bit će ovdje dark ovi. Također ići će ovdje u barake jedno, da, može ovako, neće mi trebati healeri, jednostavno mi nisu sad trenutno potrebni. Uzet ćemo još ovako ovih Gianta i sad ćemo uzeti još 10 barbarijana za svaki slučaj. To bi bilo to ljudi od ove uvodne, početne, kako god epizode. Nadam se da ćete uživati u ostalim epizodama. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ta sljedeća epizoda će biti jedan veoma jak Clash of Clans raid, možda čak i ubacim i 2. Nadam se da ste uživali i pozdrav!